Oke, assalamualaikum pemirsa. Yo masih mambek lomang, pemirsa, masih mambek lomang. Assalamualaikum pemirsa. Geli, Angel. Geli, Angel. Luna dong nonton deh kan? Ah, lah ado urang manonton. Assalamualaikum, pemirsa. Lah ado manonton. Ha. Ha, duo trip Angel ambiak lomang kini, pemirsa, duo trip. Pagi cako lah sadang bajorang tu asok, sadang mangalopo-ngalopo asok kan. Atu ah, atu ah. Konai tangan ka den tambah lah. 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 Oh, sorry, Dek. Untuak a iko? Den tu isinyo. Ah, itu, itu. Eh, iyo tu. Den heran den nyo. Pisau nan main-main eh. Ko luko ka ko pokiak godang. Untuak a iko ka Iwang? Untuak main-main. Main a Iwang. Main aia. Yo, assalamualaikum. Sadang ambek lomang ni. Awak bahas kini ni. Bahas poligami deh juo baru. Alun juo sudah poligami deh leh. Naka-naka na yo. Naka-naka na poligami deh. Sok paten, sok oke lo gaya, sok top lo gaya. Lah. Ko lah, Ma. Mandapik ko pan. Ha, lah. Angel sadang mambek lomang Uni Mega Amelia. Rix Alia, testing. Ah, awak bahas kini ke. Ayo cik tu nah, pan joleh dek eh. Kalau cik tu disok kamera agak joleh dek eh. Ha. Joleh wajah manis Angel dek eh. Buek lomang. Buek lomang Uni Mega. Buek lomang trip kaduo. Jan lupo bali tampek Angel beko pemirsa. Ma nan bagodang-godang durian. Ah, bali lomang tampek Angel. Incu, lomang Angel lah mulai mendunia kini pemirsa, lah mulai mendunia ko lomang Angel kini. Cayo pemirsa deh meh. Lah sampai ka Bekasi tan bagai eh. Alun pai manggaleh lah itu ni Angel. Alun lah Tommy Orlando. Tolong udah ambek lu, tolong komen leh. Bebas ai. Kabua. Ah, kalau cak iko nah, encak Angel deh. Apa rancak ko, Bapak? Tolong udah. Semua. Semua. Angel nolong udah ambek lomang pemirsa. Alah masak lo lomang tadi ni Angel, Novi Putri Ayu, ampiang lah ni. Hampir sedikit lagi. Wah. Uda Angel bisa nyo mangakuk sorang sadonyo, pemirsa. Uda Angel nyo bisa mangakuk sorang sadonyo. Cuma dek awak sabagai bini ge, pemirsa, ndak sampai ati, ndak sampai mato pulo deh mancolek Uda mangakuk sorang deh, pemirsa. Nyo bisa ngakuk sorangnyo. Cuma Angel sabagai istri yang solehah. Amin. Ndak tacolian pulo dek awak sabagai bini ge, laki awak deh korojo sorang deh, pemirsa. Nyo kakuk korojo sado, nyo kojo nyak sado. Ibo meh awak ponek lotiono eh. Awak lek tamanga-manga deh, tolong Uda. Tolong Uda bitua tu dek pano sayang jo Uda. Lamo masak lomang Angel lai ni ka mambali lomang ha. Ah, sonto lai ni jam 3 beko. Jam 3 fresh from oven ini. Dari siako ke kudu duo. Nah, kan? Manis Angel deh. Jam 3 beko. Lemang ready jam 3 ya, pemirsa. Ready di tempat Angel ya. Ah, lihat Angel menjualan yang paling manis ya. Ah, ini ah tak berbeda, tak berlipstik Angel, manis juga ini ha. Ah, banyak orang nanya, napa ndak ada siaran-siaran lagi, ndak terkakap doh siaran-siaran tu. Ndak takakuk deh, siaran ka siaran deh. Ko adik lah iyo ditolong lo dek Uda, ko sengenek lah manolong manyudan aja deh. Ko lah bisa siaran-siaran. Nah, ndak bisa deh. Tolong jo Uda. Payah kojo-kojo ibo awak deh eh. Kojo nyak, kojo ken, kojo nyak, kojo ken. Awak lai tak manga dek. Nyo suruah lo Angel lolok dek cako. Namuah dek Angel deh. Suruah lolok Angel dek eh. Ah, balah deh. Dek ka gaduah je Angel nyo, ka udah Angel deh. Sayang ano ka Angel. Sayang ano ka Angel lah nyo pemirsa deh. Awak ibu awak. Jadi sebagai istri ke, istri soleha, ah, tolong udah. Tolong udah, nak jan ponek bono inyo, nak tambah sayang juo ka awak. Ah. Nyo ndak ado nuntuik aa ka awak deh. Ndak ado nuntuik aa deh. Nyo ba awak nak sonang. Tapi wak ibo colek inyo. Dek itu e mancari awak ndak ka awak tolong. Nyo laki awak sabono pemirsa nyo ndak ado nuntuik aa ka awak deh. Cayolah. Oh, dituntuik e wak tampil cantik, tampil cantik. Ndak bagai deh. Cayolah. Laki-laki soleha, laki-laki baik, laki-laki ndak gato e, ndak dituntuik e bini memang pancak deh. Kecuali laki gato, yo. Yo tuntuik bodak-bodak wak dek. Tapi kalau laki lai elok, ndak tuntuik wak dek deh. Baa deh. Ah, cuma awak sabagai bini, sadar-sadar awak sabagai bini. Aja itu laki awak mancari piti, mancari nafkah ka awak, tolong. Tolong ah, kan dapek tolong, tolong. Nyo memang iyo, awak bini ke, tanggung jawab awak nye, melayani suami, mangasuah anak, manggodangan anak, mendidik anak, ah, melayani suami. Kalau karajo nan lain re, nafkah lahir batin re tu laki awak re tanggung jawab. Laki awak. Awak harus sonang-sonang nye. Awak sonang-sonang sabagai bini ke, awak sonang-sonang. Sonang-sonang. Cuma mancaliak laki awak bakarajo mancari nafkah, jak itu ndak ibo awak. Ndak ibo. Ha? Copek lo gaek laki awak pado awak beko. Ha, wah, nak jan ponek no udah, tolong eh. Ibo awak regan nyo mancari piti untuak awak. Awak ndak lo awak ka tolong deh. Jan. Nah. Mano laki bini ke, awak kerja sama, pemirsa. Nyo ndak ado mintak dek awak sadar diri ajo sandiri. Cakonyo suruah Angel lolok dek, pelah lolok dulu nye. Poniang lo ko nye, udah Angel ni sayang ka Angel. Ko bantuaknyo, sapak peak, sayang je. Alah Angel ni. Sobok je Angel deh, mau mini Angel ilang je deh, panik lah deh. Malah bini den cako, malah bini den cako kan nyo. Batogak buah. Ndak ado deh, laki awak deh, kalau laki elok, nyo ndak manuntuik bagai deh. Paralu gai sikit, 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 bodak-bodak, mek, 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 ap deh, deh, deh. Paralu bagai dek deh. Cayolah. Paralu dinyo nyo patuah. Patuah ka laki bitu ah. Awak padusi ke, kalau lah jadi bini urang, patuah ka laki awak bitu ah. Caliaklah nyo caronyo piti. Oh, kok ka supir oto eh, ah, lah bareh lah, lah tobo lah cirik deh duduak di ateh oto deh. Gigi-gigi di ateh oto deh, mancari lanjo awak. Atau awak tibo nyo di rumah ka malawan-lawan awak tu. Doso awak deh, doso. Aku dapek karajo proyek laki awak ko. Karajo dari pagi sampai sore, lah bapolu-polu eh. Ha? Kalah pulo lah polu urang, tukang panjek dek eh. Ha, tu awak ka malawan-lawan. Ha, tu manuruik ajo awak ka laki awak. Bitu kunci sabono laki sayang. Kalau laki baik-baik, pemirsa, kalau laki lai ndak gato deh, ndak paralu nyo bodoh-bodoh deh. Ka Angel, sadapak peaknyo. Alang sayang deh. Nah, alang sayang udah Angel ado deh. Takut kehilangan Angel nyo. Takut kehilangan Angel nyo. Tapi kalau laki gato nyo, iyo. Gato laki. Kan banyak kini deh quotes-quotes kini, quotes-quotes yang beredar di Facebook, media sosial kan banyak kini deh. Eh, pelakor lebih tajam pelakor dari apo nyo, nyo. Bodoh tu yo. Bodoh. Nah, kalau laki awak elok, mangalo awak, laki awak lah eloknyo, ndak gato bagai laki awak deh tu, mangalo awak ka apo-apo. Mangalo awak ka poniang-poniang lo awak. Ah, lah awak sadion makan, makan udah awak sadion, baju udah awak ambiakan. Ah, tu ajo leh, pelakor ajo leh. Baiak ka diadon deh, kok batalanjang mano lah pelakor muko udah awak deh. Maka kalau laki-laki lah awak, awak lah dapek laki nan elok, ndak ka tagijau ke deh. Kecuali kalau dapek laki gato. Iyo, kalau laki gato. Jantan gato nyo nan mangecek, nah bini harus bawa miak-miak, apo urang jantan gato. Sedangkan dalam Al-Quran jo lah dikecek, nah awak badandan untuak laki awak nyo. Bamiak-miak tu untuak laki awak di dalam rumah. Awak bagi bini kan dalam rumah diam awak. Kalua jo mincang bidak bijak Angel dah deh. Macam tahan jo deh. Awak padusi kalau jadi bini urang, kodrat awak dalam rumah. Nah. Kecuali kalau manolong uda awak. Macam Angel ka. Da Angel je cak tu. Angel eh, Sabananyo ndak buliah dinyo manggaleh doh, tapi baa lah ibo. Siang nyo badiang cak itu, malam nyo batonggang. Ah, ibo awak. Ibo awak dek eh. Ajoklah, mari bersama-sama kita sayang, bitu nyo Angel, kuda Angel. Ah, tu kan tambah sayang juo ko Angel. Paralu dek dek lepak payak baiak, nampak gapok buruak Angel. Sayangnyo eh. Cubo dek, pelah lolok dulunyo. Di, di, di. Angel promosin lo, udah Angel ko naiak lo, jangan jokuan lo pelakor dek ko. Cubo-cubo lo datang pelakornyo, bulu lomang banyak, kena tokon ko kudua. Eh, udah awak nan ka digadu-gadu. Yo. Udah awak nan ka digadu-gadu. Atu uni-uni nan di rumah. Jan diagiah jalan untuak pelakor eh. Ha. Laki awak nan ka digadu-gadu, awak mangurus awak, tibo-tibo jo nyo ka manggadu awak tu. Ontom ajo kali. Badoso awak manonton urang pelakor-pelakor gadu-gadu laki awak deh, deh. Padusi gato deh, deh. Padusi gato namo deh, Angel deh. Ndak, iko carito apo ajo nyo, pemirsa, carito sambia-sambia mangamanan Angel manolong uda, manaiak, apo? Maisin daun. Mah rami jo mangamanan Angel, ado tontonan pemirsa nyo deh, caliak-caliak wajah manis Angel. Eh, songek Angel deh, di. Ah, manis kan? Nyongik Angel manis juo, pemirsa. Miftah AR, olah lamo ni Angel nak muncul ni. Angel sibuk sayang ni. Sibuk, sibuk malomang. Sibuk maambiak lomang, pemirsa. Kalau musim duyan di kampuang di Payokumbuah, pemirsa. Kalau lah kalua duyan sadonyo, pemirsa. Lomang laku. Laku lomang. Tu dek viral Angel sahari katiko manggaleh lomang. Dia munjua sanek lu, pemirsa. Ah, itu ah, bakan saruang. Ah, kurang cantik ah juo awak lah, rela tutup aurat awak tu kurang cantik ah juo awak leh. Ka dituntuik juo awak ka di-make up dengan jantan deh. Ma laki-laki nuntuik padusi bini make up deh, kena keken tu lah jantan gato namo deh. Takuik lo. Heh, kalau caliak wanita bening namo jantan tantu iyo, wanita bening tu iyo, sekedar coliak ajo, alo salah. Alo salah, kini banyak quotes-quotes yang salah-salah kaji deh beredar. Salah-salah kaji deh beredar. Ah, inyo, abang terima tampil apa adanya. Memang iyo, pemirsa, memang iyo. Memang iyo. Beko Angel sobok no alasan beko nak tamakan dek pemirsa beko dah. Takuik nak tamakan dek pemirsa deh. Alasan laki-laki manyuruah wanita tampil natural, tampil apa adanya lah. Nan partamo, ko Angel kecek bono lah ya. Tolong tik, tolong tik dongo lah. Nan partamo alasannyo, pastilah, pasti. Mun kecek bono, pasti dek inyo cemburu. Cemburu nan partamo. Eh, joleh. Tu mako urang jantan kan, kalau ka pasangan inyo mangecek, "Ah, abang nerima adek tampil apa adanya, tampil natural, tanpa make up." Itu inyo takuik cemburu deh, pemirsa. Ndak takuik dek, ndak inyo bangsek deh, dek cemburu eh. Ko rancak-rancak wak beko, banyak saingan, banyak urang jantan katuju. Ah, tu mako disuruah natural-natural dek eh. Tu mako pikia utak sangenek kalau urang jantan mangecek cak itu deh. Anu bukannyo miskin, bukannyo bangsek, ah, nah lah. Hah? Kau udah Angel. Udah Angel. Tu lu eh. Ah, tu alasan partamo. Jadi quotes-quotes nan beredar eh, tolong lah tik. Tolong lah tik, hapus-hapus lah itu. Kau majau ko apo deh, ha? Pelakor-pelakor deh. Ah, inyo pi mancaliak wanita nan labiah bening, yo, inyo ijo mato. Wajarnyo, namo urang jantan. Urang jantan normal namo deh. Mancaliak nan bening-bening deh, oh, naiak nan joku normal namo deh. Namo urang jantan ndak salah bagai deh, wajar. Udah Angel kodok jo nye. Pi katiko nyo mancaliak ka padusi deh, eh, cak itu, cak itu gaya Angel, Bang. Angel. Angel betul. Ba, Bang, cak itu gaya Angel, Bang, Angel. Ah, namo udah Angel eh. Namo udah Angel madok ka padusi deh leh. Lai, lai ado. Tiko manggaleh lah dunia Angel deh. Dunia Angel belakang deh lah, pemirsa. Sudah tu eh. Ado padusi lalu kan, ketat-ketat baju eh. Tabontuak dado eh, bontuak po eh. Panjang madok udah Angel kan. Angel protein udah Angel, udah Angel, Angel protein. Iyo, nak bakijok, encek maniak mancaliak padusi lalu deh. Lapoi padusi deh, tu maduak ka Angel. Ba, Bang, kajak itu stylist Angel eh, Bang, Angel. Ni jan leh mambono awak jan leh, nyo udah Angel. Batu nyo Angel. Jo, jo lah urang deh ajo lah nan cak itu awak jan leh nye. Bare. Ha. Ha, tu tando leh laki-laki baik. Ajo leh. Lah Angel ugo leh, udah Angel cak itu nye. Kecek nak tu bitu eh. Tu bari cak itu nak kecek awak, ah, kecek awak sanang awak mancaliak urang cak itu re nye, nyo. Urang cak itu re urang pue-pue di ko, pue-pue losua nye re nye, nyo udah Angel. Urang jantan re, pengakuan urang jantan. Takut laki Angel sorang nan cak itu. Laki pemirsa kok indak cak itu deh. Anyo kan, Ria Gaki. Ndak ado rem dek yo ni. Kan ado bae rem dek ni. Aia liua ma produksi toru ni. Jadi lidah jo gigi cako basah toru dek. Aia liua produksi toru. Ha, itu ah. Jadi kok ado, nah, untuak uni-uni, untuak nan padusi-padusi, misalnyo cewek kan, eh. Ah, awak suko tampil natural, eh, tampil apa adanya, tanpa make up, tanpa skincare-skincare. Ah, pikir positif lah. Kok laki awak nan mangecek cak itu, mungkin nyo dek cemburu. Beko pakai make up, awak pakai skincare, rancak bono awak beko banyak urang koneh ati ka awak beko. Lah, itu tando e re, natural-naturalnyo uda awak re. Lah. Ah, tu, itu arti e re, urang jantan bukan jadi bangsek, ndak sanggup mamboli skincare deh, dek cemburu. Nah, itu nan partamo. Pakai indak, pakai skincare, pakai make up, ancak bono awak tu, awak pai ka kalua-kalua. Untuak urang nan madok koneh ati ka awak beko nan jantan. Nah kan? Ha, nan ka dapek pai urang ko lah koneh ati jo, apolai nan rancak. Ah, jadi jan salah, kok ado urang jantan pasangan awak, cowok awak kan, ko nan padusi-padusi kayak milenial nan sok-sok mati ka rancak kan, munci nan jelnyo. Ah, kok ado urang jantan yang mangecek atau cowok awak, namo pacar awak, namo ngeceknyo, "Dek, abang suko tampil natural, dek." Ah, tu nyo mungkin cemburu deh kalau awak ba make up. Lah. Ah, cemburu e re. Ah, beko awak make up ancak bono awak beko banyak urang koneh ati ka awak. Ah, lai mangarati. Bitu ha. Ti lu. Pesong kaki nyak senek lu ah. Pocong pulo eh, manjunjua senek lu, manjunjua. Di rumah. Ha, kalau awak nan padusi nan lah jadi bini re, ah, mulai-mulai lah tutuik aurat leh. Lah, mulai-mulai tutuik aurat. Bari bitu, ibo awak dek laki awak. Awak nan buka aurat eh, laki awak nan dapek doso. Ndak ibo. Borek suak tanggungan di akhirat. Di akhirat tanggungan bisuak. Lah, kalau lah jadi bini urang, ansua-ansua pakai jilbab. Oh, kok ndak jilbab dalam dulu lah jan singkek, pokok lah tatutuik aubuak ya. Oh, kok biaso gabai-gabai aubuaknyo, kobek aubuak dek bitu ah. Ansua-ansua. Kalau lah jadi bini urang, bari bitu ibo awak dek laki. Lai sayang ka laki. Sayang ka laki, ibo awak, ibo awak eh, ah, ubah-ubah leh lah. Lah, nan baru-baru nikah, lah gaek-gaek dek nikah, alun nyo mangaroti leh, ah, kurang. Ndak, nyo bajilbab kan ndak wajib deh, pemirsa. Batua, batua ndak wajib bajilbab deh. Nan wajib menutup aurat. Lah, jan potong-potong lo video Angel untuak ka di viral beko lah. Lah, lah, sompo jo bulu lomang beko ah. Ndak potong-potong ka di viral beko. Bajilbab deh ndak wajib deh, pemirsa. Memang ndak wajib. Lah, nan wajib di dalam Al-Quran menutup aurat. Nah, menutup aurat, lai joleh. Lai joleh. Nan sasalah kaji je nak. Ha, bagi yang nonton, tolong bagikan secara langsung ni awak ko motivasi eh, gagah bana untuak indu-indu. Ayo tu go. Ah, makasih banyak Gumri Saputra. Ha lah. Ado nan mangecek berjilbab tidak wajib. Benar. Jilbab ndak wajib deh. Setuju, Angel. Lah, di dalam Al-Quran, hadis Nabi nyo nan duo re nan awak pociknyo, nan wajib hukumnyo menutup aurat. Lah, menutup aurat. Ah, aurat padusi re seluruh tubuh, kecuali muko jo tapak tangan. Lah, ansua-ansua. Angel kini mamakai kaus kaki nan alun pandai leh. Kaki re aurat re. Kaki aurat re lai joleh. Nah, tu mako e, ah, baa supayo awak muko awak, awak bapakaian, tapi muko jo tangan lai nampak juo. Tu mako pakai jilbab, disorong, nampak muko awak. Nah, pakai jilbab ndak wajib deh, memang ndak wajib. Tapi nan wajib deh menutup aurat. Lah, Angel ulang liak. Menutup aurat. Lai obeh jo aurat padusi. Aurat padusi seluruh tubuh, kecuali muko jo tapak tangan. Nah, adonyo mambantah kan, sompong muncuang jo iko, ah. Ado nan mambantah. Nah, adolah. Nan wajib menutup aurat. Al-Quran dan hadis menutup aurat. Jadi, baa supayo tetutup aurat awak kecuali wajah jo muko, mako pakai jilbab. Mako dibuek dek urang jilbab supayo awak losua. Ah, nyo mako, kalau dahulu, urang-urang dulu tolokuang pakai dek pemirsa. Sudah tolokuang, sudah tu kain saruang. Kalau ndak salah Angel, urang-urang dulu sebelum ado pabrik jilbab ya. Sebelum ado pabrik jilbab. Alah, masak, Bang. Ha, langsuang lah pemirsa. Sambil mota ke, kalau lemak jo tawak ke. Lah, lai mangaroti deh. Dah, kodrat awak bini mauni umah. Lah, kecuali awak kalau manolong laki, bak kecek Angel cako. Iko Angel ndak pencari pembenaran dari pemirsa. Aduh, aye. Awak sayang ka suami awak, nak. Kodrat awak di rumah, kalau ndak ado perlu deh, ndak penting deh, awak ndak buliah kalua rumah deh. Buliah awak ka manyongak-nyongak ka nak kekin. Apo lai ka pai mangunjang-gunjang ka nak kekin. Oh. Wah, sayang no ka uda. Dek nyo sayang ka awak, awak baleh lo sayang ka inyo. Tolong inyo. Ah, nolong ndak dapek, wak nolong di dunia deh, wak tolong inyo. Jan taboban no di akhirat bisuak. Nah, Nyo di dunia lah payah mancari nafkah awak lahir batin, nye. Ja, tolong inyo di akhirek. Jan diborek-borek baban di akhirek suak. Nyo ndak awak sorang ditangguang dek laki awak deh. Jo leh anak awak nyo, jo inyo jo nangguang suak deh. Ha, tu ibo awak dek laki. Ha, lah jo leh. Lah suah bana mangecek-kecek Uni Angel ko. Nye, iyo, iyo, ngan Angel kecek nye botua jo nye. Beko ado lah nan mangecek dek apo-apo nan sompo muncuang je ko beko. Nan kecek lah botua, nan botua dikecek urang. Ndak jadi dong, dah, dah, dah. Tu nak tolok diajo namo dah, dah. Tolok diajo namo dah, dah. Patua-patua ka laki. Ah, nan baru-baru balaki dia, nan pangantin-pangantin baru dia. Eh, nikah dia ndak sekedar cinta I love you, cinta I love you dah, dah, sayang. Pikian makan ka bisuak, leh jo leh. Ma pisau cakunyo, ilang eh. Nah, nan baru-baru balaki, ha, awak bakaluarga, barumah tanggo lah sayang, ndak sekedar cinta I love you deh, pemirsa. Ndak sekedar itu deh, nan ka dipikia nan minum di uda awak beko bisuak pagi. Ah, ma baju nan ka dipakai bisuak pagi pai korojo itu ah. Nah, ndak cek I love you, I love you, aku ndak bisa hidup tanpamu, tanpamu, itu deh, ndak ado carito itu deh. Ah, nan ka dimakan bisuak, itu ah. Ah, nan ka disungkan dek laki awak bisuak. Habis tu ah. Pai korojo ka mancari piti, mancari nafkah eh. Alah. Jan suah lu, komen tu lalu ko dibaco ke. Bagikan lah. Masak lah lamang tu lain jali yo. Babilonia Nana, benar kak, kata kakak kak. Ah, yo botua, yo botua. Nah, baa botua. Lah, pemirsa, bukan ngecek babaa lah. Nyo nan awak kunci iduik salamek, cukuik duo nan awak pociknyo, pemirsa. Cukuik duo awak berpegang teguh. Al-Quran dan hadis itu nan wajib. Nah, salobiah sunnah. Oh, kok hadis riwayat RH, RH inyak, oh, riwayat inyak. Kalau bisa awak menuruti, ikuti. Lah, kalau ndak bisa dah, cukuik duo dah jo. Ah, nan ado dalam Al-Quran cek, dalam hadis cek, itu nan wajib awak, kunci salamek dunia akhirat. Nah, jadi ya, pangajaran a nan dikecen dek Allah turuan. A nan dilarang dek Allah dalam Al-Quran rontian. Jangan dekati khamar dan zina, nye mandoketi ajo ndak buliah deh, apo lai ka mangakok eh, ajan. Itu caro eh. Nah, kini ah, kini kan cako bahas urang laki bini. Anyo udah Gumri, ke Gumri Saputra, bagikan video Uni ko sanak, tembus penonton dapek lomang sabatang. Jadi, diagiah siri sorang. Ha. Angel kalau ka mambahas sesuatu, pemirsa, panjang kajian. Ko manggaleh ke, pemirsa, panjang kaji ka dibahas manggaleh ke, pemirsa. Banyak pelajaran manggaleh ke. Aya, nah manggaleh ke, pemirsa, Angel bagikan bisuak, Angel bahas bisuak lah menurut pengalaman Angel. Lah, dalam manggaleh ke, pemirsa, ado tersimpan awak bisa basadokah dalam manggaleh. Banyak nan ndak tahu caro eh. Mako eh, kalau dalam manggaleh deh, banyak urang lai bajo boli nyo pinyo panik jo. Banyak jo boli nyo pinyo panik jo. Dulu nan mangecek en banyak dapek piti ndak barokek. Hei! Barokek ndak barokek piti awak lah, tanolah nan punyo kuaso untuak manilai magiah. Jadi awak ndak bisa mangecek-ngecek nan barokek-barokek deh. Tugas awak dalam manggaleh jujur. Jujur. Aha rasio awak manggaleh lah supayo barokek. Jujur. Apapun itu, jujur. Apo lai dalam manggaleh. Suak lah Angel bahas. Suak lah Angel bahas manggaleh-manggaleh ke. Kini siaran langsung tentang bauda. Tentang bauda awak kini dulu, pemirsa. Bia nak dek malam minggu kini ya. Bia nak naiak jo, namo urang. Oh, samangek urang nan ingin menikah. Ingin menikah. Ha, jan salah-salah lo, tujuan Angel bukan untuak maapun-apun urang bapacaran deh, ndak ka situ pai pengajian kini deh, pemirsa. Ndak ka situ pai pembahasan kini deh. Deh, lotiah kaki. Lotiah kaki. Duduak jo korojo. Duduak jo korojonyo, pemirsa, lotiah jo kaki. Apo lai uda awak nan mangaria gitu ah, mangaria sawah urang, mangakok bangunan urang bitu eh, pai sopir ka niak keken eh, apo lai laki awak. Ko lai duduak jo nyo gai manolong lah sakik jo kaki deh. Ndak ibo dek uda awak. Ha, tu mako eh. Nah, di dalam Al-Quran dikecek en eh, tugas wanita re melayani suami, jo berbakti ka suami. Nah, satu-satunya tugas e. Sudah tu tugas e mangasuh anak, menyusui dan membesarkan. Itu tugas awak sebagai bini sebononyo, pemirsa. Ado Angel baco dalam Al-Quran. Ado pengajian e. Lah dibahas dek buya-buya nan lah tinggi-tinggi ilmu e. Angel senek ilmu baunyo. A nan Angel dongo jo nyo, a nan Angel baco jo dalam Al-Quran. Nah, tolong, nan mambaco-baco apo dari YouTube e, tolong jan kaji-kaji ulang dulu tek di. Nan barajo-rajo dari YouTube, tolong kaji-kaji ulang dulu di. Nyo nan ndak bisa didutoi dek nyo duo dek nyo, pemirsa. Pengajaran nan ndak bisa didutoi, ditiru, dihoak-hoakkan, ndak bisa deh. Yo duo dek nyo. Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duo itu nyo kunci salamaik dunia akhirat. Nah, sakik kaki kah? Dian Anggraini Kamil, tibo ni Dian eh. Bek lomang dulu sayang, nak masak beko deh lai. Mambek lomang, mamanjorang lomang udah. Awak manolong nan trip kaduo. Murah soki Angel. Murah soki. Murah soki. Deh Angel kalau mangecek banyak pembahasan nan ka Angel bahas. Banyak pembahasan. Ko ndak lo tamakan dek pemirsa deh. Sadion bisuak, pas pembahasan nan bisuak Angel siaran langsung, insya Allah bilo siaran langsung bisuak, sadion kopi senek. Sadion kopi jo biskuit. Nah. Putra Piliang, 1001 like untuk uniku. Banyak nan batanyo deh. Ba dek jarang no. Yo balah ka mangakuk. Ko masih sambia ke pemirsa? Ko lah lambek jo ke. Ha, bagoyang pulo. Ko ditolong lo dek uda ke. Ha. Kalau sambia-sambia je ko ndak takakuk deh. Angel fokus pulo ka wajah manis Angel je tu. Ha, bitu, ha. Ha, bisuak diadon lo sesi pertanyaan tanya jawab, Q&A. Ba jawang-jawang kini deh. Q&A, Q&A kini deh. Nah, akan abi tibo nan jantan-jantan re, kecek an ka padusi re. Aden suko kau labiah ta natural le, kok ka babodak, nak jan nampak jago lolok, nak jan nampak jo boke-boke liro bari jago lolok, bitu ah. Aden suko le babodak natural, lipstik sangenek, salayang-salayang. Yo, kalau anak gadi, bagayalah ajak anak gadi. Jan bagaya ajak induak-induak. Nah, geli kau mano deh, banyak no kan gadi-gadi kini ke. Pak gadi ko gayalah ajak induak-induak. Ke lipstik lobiah lo sirah dari induak-induak le. Lobiah pulo sirah dari induak-induak nan lah manopos le. Awak kalau anak gadi, bagaya ajak anak gadi, bitu ah. Lai ndak salah tokok urang ko deh. Lai ndak salah tokok ko deh. Urang ko lah amak-amak, beko kiro awak gadi baru. Gaya lah. Kalau ado urang jantan mangecek, "Oh, aku tu suka tampil kau apa adanya, tampil natural," nyo inyo kan. Itu bukan berarti inyo mangecek inyo basonyo bangsat dari pemirsa. Alah, kecek cako kan dek inyo cemburu. Beko rancak bono awak beko, banyak saingan ne. Ha, yang bacokak beko inyo samo inyo beko, dek mamparobun awak, dek sangking awak rancak eh, ba make up kan. Ha, bitu ah. Nan cek lai. Lah. Kalau awak, lah, kalau awak kan ado juo deh kan, memang ado tipe awak ke, prinsip awak ke, nan suko ba make up, suko babodak, memang suko eh, pemirsa. Ndak bisa eh deh menghilangkan, memang suko. Baa lah bawaan hormon gak eh, ha, bawaan hormon lah. Memang ado nan suko. Nah, memang ado nan suko, atau memang pekerjaannyo jak itu, ma-make up-make up. Kalau urang tukang make up, dia kan yo harus rancak deh. Kalau ndak rancak deh tu, baa pulo deh, ndak picayo urang deh. Yo lai rancak kagok tangan kan, kan ado pulo. Jadi, nak untuak nan suko ba-make up-make up, kalau make up awak rancak, yo sayang, yo awak padusi, parancak pulo akhlak awak. Ansua-ansua, tarotik ansua-ansua, pelokan. Nah, ansua-ansua. Tapi kalau lah rancak muko, rancak tarotik, bagus, pertahankan. Istiqomah nyo urang kini kan, pertahankan. Baru bitu, kalau urang ndak sayang, dek Allah sayang ka awak. Nah, bitu caro eh. Nah. Dia lah sakik pinggang dek siaran langsung. Oh, lari dulu pemirsa, bisuak lah awak langsung, awak lanjut lah yo. Sia re, Sinta Handayani. Uni, oh Uni, sapo wak cek? Olah Sinta Manggaleh. Nyo bercerotat je karajo mah. Nyo tu baa, baa nai. Abdul Rahman tu baa den nai. Nolong uda sambil bacarito den. Tu baa. Baa nai. Jan tonton. Lah, bangkik lah emosi Angel senek deh. Lah pemirsa, untuak pemirsa beko nan malam-malam. Abdul Rahman, Abdul Rahman namo eh. Awak buek lomang pulo, pulo kak di Kuala Lumpur. Agiahlah resipinyo, Cik. Semoga sehat selalu. Resep e cieknyo, sayang, jujur. Jujur. Jujur dari bahan buek e, jujur awak harugo e, jujur awak manggaleh. Nah, kalau di Angel kunci jujur, pemirsa, banyak urang mangecek. Kalau lomang potang, kecek lomang potang. Kecek lomang mangean. Lah, Kalau nyo ndak nio dek, agiah lo mang baru. Ah, bitu dek Angel. Tanyolah ka pelanggan Angel. Pasti Angel kecek. Kalau dek Angel lomang potang, dek Angel kecek ko lomang jando kan ni, Angel. Ba, ado lomang jando, lomang bangek kan. Yo kadang lomang ndak bisa do taruih dek pemirsa. Ado batinggo tigo, ado si sompek beko tu bangek kan, bajuo. Bangek deh supayo nyo angek beko baliak. Nyo sabono le ndak baa deh. Ah, cuma beko kan awak nan, oh, urang kan nio. Ah, le ado nan angek Angel, lain ni, ah, iko ni. Ah, nan iko lah Angel, eh, tapi iko lomang potang ni, le ndak baa. Ah, le ndak baa raso deh. Ah, nan olah-olah le ndak baa deh ni. Ah, bitunyo Angel. Jujur, itu ajo resepnyo jujur. Oh, dek bahannyo jujur. Jujur. Ah, bisuak lah Angel bahas. Bisuak lah Angel bahas. Panjang pulo kan. Nyo ado lah rahasio dalam manggaleh lomang ke pemirsa. Pan, tolong cek, Pan. Tolong angkek itu tu, Pan. Ah, tu lah, Pan. Panuah, Pan. Ah, tolong udah. Lah, olah dulu pemirsa, nak sudah beko deh. Gaspol se mah, Budi, Bang Rudi Sutan Parpatiah. Eh, entu iyo di gaspol se kenek, Bang Rudi. Anyo, ba, anyo Bang Rudi ke padusi Minang ke? Ha? Alu tataguang patah tigo, samuak dipijak indak mati. Ah, leng roti Bang Rudi re. Ah, bitu kalau padusi re. Ah, nyo buliah lunak awak, buliah sudu kore awak, jan diuji. Ah, lah. Assalamualaikum. Suak awak sambuang lah, pemirsa. Suak ado nan awak bahas. Insya Allah. Insya Allah. Nah, nan ka balomang beko jam 3.30 lah, jam 3 Angel kome dari rumah baru. Ah, jam 3.30, insya Allah. Nah, namo on fire, namo mangudara, kalau mangudara, wah, namo pemirsa on fire. Ah, on fire Angel baliak. Lah, pemirsa, assalamualaikum. Ah, op, op, tunggu dulu. Nah, salah dan janggal kata-kata Angel, Angel mohon maaf. Angel jak iko adonyo. Kalau pemirsa ndak suko dek, yo blokir ajo lah, leh, bitu ha, blokir ajo lah. Ah, jan di nampak bono awak susah iduik mancaliak urang jo sakik ati awak. Ah, jan di nampak no susah iduik awak kurang. Nah, ah lah. Agak apo sangenek muncuang Angel kan. Angel tolong udah lu ah lah, pemirsa. Nah, beko lomang ready on fire. Ah, no, ba, ready. Acak ko, Bang. Fresh from oven. Ha, beko jam 3.30. Lah, bisuak awak lain lo, awak bahas lai tentang manggaleh lomang. Lah, pemirsa, Angel mohon maaf kalau salah-salah kato, salah-salah. Lah, nan elok ambiak, nan buruak campakan, bitu ah. Ndak dicampak, ndak dimakan awak kaduo-duo dah. Nah, pemirsa. Assalamualaikum. Assalamualaikum.